こんにちは。皆さんお元気ですか？今日はこの3つの言葉について話をします。これはこれ、それ、あれ this, that, or it, that, or it. Okay, let's see first word. これ。これって意味は、英語で言うと We use this to ask about something I have at time of speaking. For example, now I have an apple in my hand right now, but I don't know what it is. Then I ask, これは何ですか？これは何ですか？ What is this? What is this? これは何ですか？そしたら答えが、これはリンゴです。リンゴです。これはリンゴです。This is an apple. This is an apple. OK。それ同じように、これは何ですかって聞いたら、もう一つの答えもできるんですけど、これは教室です。これは教室です。ここですね。これは教室です。This is a classroom. This is a classroom. OK。こちらのネガティブフォームを見てみましょう。そしたら、聞くときは、私たち問題が聞くときは、If we ask questions, これはリンゴですか？これはリンゴですか？ Is this an apple? Is this an apple? そしたら、ネガティブだから、答えは、いいえ、いいえ、No, No。これはリンゴではありません。これはリンゴではありません。お、これはリンゴではないです。これはリンゴではないです。これはリンゴではない。そしたら、This is not an apple. This is not an apple. OK。こちらのグラマー tips。こちらのグラマーがあるから、そのグラマーもちょっと聞いてください。こちらにはがあるんですよね。これはってこと。ここ。This is a particle indicating a このはが particle indicating a topic. Second one is adding this. これですね。ここです。ですが add するから、そうしたらこれはリンゴですってなるんですね。そしたらこれがnoun B の後に入れるんですね。Adding this after noun B forms a predicate. Let's see third one. Car is here. 問題の時ですね。問題が作るときはこの car が使ってる。Car is a particle too. This is a particle too. When added the end of the sentence with a rising intonation, it allows you to ask a questions. これが問題が作るとき、最後に ですの後、ますの後、それはまた後に話するんですけど、ますフォームはね、今はですだから、このですの後にかがつける。かがエッドする。エッか。そしたら問題にみたいになる。次はそれ。それは that。私たちこれが使ってるときはこれを覚えてください。Used to ask me about something you have or something you both know. For example, you have a pencil. You have a pencil. Then I ask you, what is it? What is that? What is it? What it is? Like that.
ここはそれは何ですか、それは何ですか、ここですね。それは何ですか、それは何ですか。そしたら What is that? or What is it? そしたら答えがそれは、これはここは同じですね。そしたら何ですかってところにトマトが入る。これはトマトです。これはトマトです。それはトマトです。それどちらも合ってるんですけど、これはこれでもそれでもそれ同じ意味は一緒。It's same meaning。それをこれ答えの時だけ使えるんですね。それは何ですかって問題の時はそれはそれ同じそのままだけど、これはトマトです。答えの時はこれ使える。This is a tomato。それはボールペンです。それはボールペンです。It is a ballpoint pen。It is a ballpoint pen。OK。次は否定形を見てみましょう。Let's see negative form。それは鉛筆ですか？ Is it a pencil? Is it a pencil? それは鉛筆ですか？そしたら答えはネガティブフォームだから No でしょ。そしたらいいえ、いいえ、いいえ、これは鉛筆ではありません。これは鉛筆ではありません。そしたらこれはまた次ね。これは鉛筆ではありません。ここまではネガティブ。だけどまた自分がまたその答えが言うんだったら、これはボールペンです。ここまではネガティブですね。This is not a pencil. This is not a pencil. This is a ballpoint pen. ネガティブはここまでです。そしたらここはポジティブですね。ポジティブフォーム。これは同じようにこれも使えるね。同じようにいいえ、のですね。の。それは鉛筆ではありません。それはここだけ違うんですね。ここだけ違う。ここはこれは。ここはそれは。でも同じ意味は一緒です。それどちらも言える。both are same meaning。変わるのはここだけ。different is here. Only here。それは鉛筆ではありません。それは鉛筆ではありません。それはボールペンです。No, it's not a pencil. No, it's not a pencil. It's a ballpoint pen. It's a ballpoint pen. 次の言葉はあれですね。あれは that。あれ that。あれは何ですか？ This is used when you are asking about something far away. For example, suppose there is a Tokyo Tower. You suppose there is a Tokyo Tower in the distance. But you don't know what it is. So you ask, あれは何ですか? What is that? あれは何ですか? What is that? そしたら答えは、あれは東京タワーです。あれは東京タワーです。That is Tokyo Tower. That is Tokyo Tower. お、あれは湖です。あれは湖です。That is a lake. That is a lake. OK、次、この言葉使って、それはないフォーム。
ネガティブフォーム、それを見てみましょう。そしたら A の人は、あれは東京タワーですか？遠くあるやつですね。それが東京タワーですか？あれは東京タワーですかって聞いてる。Is that a Tokyo Tower? Is that a Tokyo Tower? そしたら答えは、いいえの、いいえ。あれは東京タワーではありません。あれは東京タワーではありません。それがネガティブフォームですね。That is not a Tokyo Tower. That is not a Tokyo Tower. OK。次、これを見てみましょう。ポジティブとネガティブ。これが、さっき勉強したときは、ポジティブのときは、それです。そのまま使ってるんですね。このです。これですね。これがポジティブのとき、それそのままですね。ネガティブのときは、これがなくなる。これがなくなる。そしたら、わがつける。これ一つの言葉としてはだけど、これはわですね。わでは、これそのままで、でがそのままで、これそのままで、わがつけて、これがありませんってなる。ではありません。ですはそれはそのまま。そしたらここはではありません。をではない。ではない。をではないです。like that. OK。OK。次、この今日の授業で出てきた言葉を見てみましょう。リンゴ。リンゴ means apple。apple。リンゴ。apple。教室。教室。classroom。classroom。トマト。トマト。トマトですね。ボールペン。ボールペン。ボールペン。ボールポイントペン。ボールポイントペン。鉛筆。鉛筆ペンシル。次は湖。湖。これが湖の漢字ですね。湖。lake。湖 means lake。OK。今日はここまでですね。そしたら次の授業も、すぐ出ますので待っててください。そしたらそれまでに私たちのこのチャンネルもサブスクライブしてください。よろしくお願いします。それじゃあ皆さんお元気で。じゃあまた会いましょう。次の授業でまた会いましょう。じゃあね。